Halo, assalamualaikum. Nah, ini caranya biar kita tidak lama mendapat batuk terus menerus. Nah, tutorial begini kawan-kawan. Pertama, Anda batuknya jangan ditahan. Kalau Anda tahan, batuknya tidak akan keluar ya. Coba Anda batuknya yang keras. Itu adalah menghasilkan lemak yang banyak. Kan coba Anda usahakan untuk pergi berobat ke dokter yang terkenal ya kan, terkenal, dan jangan sekali-kali Anda mencoba meminum ini. Kalau Anda meminum ini, otomatis tenggorokan Anda akan semakin sakit. Percaya, saya berani buktikan. Kalau Anda minum ini, berharap batuknya akan hilang, mustahil, tidak akan mungkin. Anda bisa dirawat ini kalau minum. Nih, sebaiknya jangan pakai ini, taruh lagi lah. Ini efeknya ini, batuknya bukan tambah set, malah tambah kambuh batuknya nanti. Dan yang kedua, cara mengeluarkan batuk ya. Usahakan Anda menutup mulut. Jangan ini yang ditutup. Kalau ini yang ditutup beda lagi. Ini nutup mata namanya. Batuk Anda tetap aja yang akan keluar batuk terus. Harus ada di sini batuknya. Yang dua ya. Jangan coba-coba Anda menutup ini. Kalau batuk jangan ini yang ditutup itu. Kalau Anda menutup ini, tempatnya sih kan keluar di sini. Ketiga, usahakan minum air putih. Nah, setelah Anda minum air putih, kan kerasa auranya kan enak. Jangan begini. Kalau Anda begini nggak bakalan bisa, saudara. Nah, saatkan dibuka tutup ini, minta begini kan. Buka, taruh di minum. Tapi kalau begini, tutup begini kan nggak bakalan bisa. Jangan coba-coba. Tutorialnya seperti itu. Nah, ketiga dia ada 4 itu. Yang keempat, kalau Anda batuk jangan sekali-kali menggunakan obeng. Ini tidak akan menyembuhkan penyakit Anda. Ini tidak akan menyembuhkan penyakit. Kalau boleh ini nggak usah dipakai. Ini buat alat berat ini gunanya. Oke, itu aja yang bisa saya kasih tahu tutorialnya. Semoga Anda sembuh dari batuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.